Naws Eidalaidd yn sicr yn y gegin heddi a Peli Porc wyt ti wedi penderfynu coginio ar ein cyfer ni. Felly, le ti'n dechrau, Gareth? Reit, so ni'n mynd yn bell iawn ar gyfer ysbrydoliaeth yn y gegin yma prawn yma. Achos ni'n mynd i baratoi prif gwrs gyda'r Peli Porc yma. Achos pan ni'n meddwl am bwyd yr Eidal, da ni'n meddwl am porc, da ni'n meddwl am polenta, pasta, gwinodd, garlleg, so mae'r cyfan yn rhan o'r prif gwrs yma. O, hyfryd. A rhywbeth digon hawdd i tybio i wneud asforiad ag mat pwy bynnag sy'n draw i'r tŷ. So mae'n rhwydd iawn i baratoi ymlaen llaw, a wedyn jyst i ail gynhesu fori. Reit, so'r cam cyntaf, rwy'n badell ffrio ar y gwres i'n drom, a mae hon yn wrthsaim, a dwi'n rhoi talp o fenyn mewn fyna, menyn hall, menyn Cymreig, a hwnna dwi'n mynd i ychwanegu, dwi'n mynd i gyfuno rhywfaint o flaseiddiau o'r Eidal a blas Cymreig, sef yr olew, olewydd yma o wlad yr Eidal. Digon o leithder fras, Mae'r menyn yn rhoi blas, a mae'r olew yn ei gynhesu a rhoi gwres, a na beth sy'n mynd i ddigwydd, mae'r olew yn esgo'r menyn mae'n losgi. So yna dri reswm yna pan eisiau menyn. Dyfalwn ni ar ôl hwn. So dwi wedi paratoi'r winwns ymlaen llaw, so mae eisiau 2 winwnsyn mowr wedi cael ei ddarnio yn weddol man, fel bod y cyfan yn coginio trwyddo yr un pryd. A dwi'n meddwl bod hwnna yn barod nawr i ni ychwanegu yr winwns. A mae eisiau coginio yna wedyn nes bod nhw ddim yn troi lliw, so jyst bod nhw yn dechrau mynd yn glir, bod nhw'n dechrau meddalu hynny yw. So does dim eisiau lliw o gwbl yna nhw, a fe gewch chi fod yn gyfrifol am hwnna. Garniolwg. Ni ddigon cyfrifol gobeithio. A nawr yw'r amser i ychwanegu garlleg. So ni ddim yn rhoi garlleg mewn ar y dechrau, achos mae'n tueddu i gitio llosgi. So mae dynnu'r gwasgwr garlleg fyna. Gobeithio bod fi'n hwn yn iawn. O, ai Gwynedd, y gwasgwr garlleg. Dwi'n poeni wedi cael mawd yn sôn yn hwn. A mae hwnna'n declu bach da iawn. Rydw i benno? Ie, jyst gwasgu yn llythrenol, achos does i'm eisiau pricio'r garlleg ymlaen llaw. O, perffaith. Heinen wedi cael ei ryddhau. A fan sy'n eisiau rhoi mewn? Mae eisiau 5 mar. Mae'n tipyn o flas garlleg. So, sortwr i'r garlleg mas dy Gareth? Ond unig beth yw mae'r gwared o'r heinen bapur cyn bod chi'n ychwanegu garlleg arall. O, nes i'n dweud na cynt iddo. Iawn, dwi'n dysgu wers. So, ar gyfer y Peli Porc, mae gyda fi 1 kilo o briwgig porc. So, at hwn, mae gyda fi 105 gram o briwsion bara gwyn. So, un gwyn sy'n bwysig ar gyfer cig porc, fel twrci neu porc neu ffowlyn, a'n brown wedyn ar gyfer cig coch, bod yn gig eidon neu yn gig oen. So, at hwnna, dwi'n mynd i ychwanegu 1/4 peint o llaeth. So, yn amlwg, mae'r llaeth yn mynd i gael ymsugno gyda'r bara. A chi'n gadael hwnna wedi ni mwydo a chwyddo am tua ryw 5 munud. A os mae gyda fi'n wedi baratoi ymlaen llaw. Fel chi'n gweld, mae'r hylif i gyd wedi i ddiflannu a mae'r bara wedi mynd fer o fath o ystwnsh. Bach rhyw uwd yn edrych fel. So'r rheswm dyn ni'n ychwanegu hwn nawr i'r Peli Porc yma, mae beth sy'n mynd i sicrhau bod y cig yn cadw yn llaeth. So jyst cael gwared chydig bach o'r hylif, a mae hwnna'n bara wedyn ar gyfer y ddysgil. So mae hwnna'n mynd mewn nawr. O, yn Gwynedd, ti'n dawel. Mae'n waith yn ynddi. Garfysi. Mae'n hwylo i brifo. So mae'r tipyn o wynt garlleg ma yn y gegin. O, hyfryd. Dipyn o wynt ar y nwylo i fyd. Mae'n mynd i'r wynt ar garlleg, yn amlwg ti wastad yn... Anfantes, yn dyfe. Reit, so at hwn wedyn, mae da fi y basil, a mae da fi chydig bach o basil wedi cael ei rwygo, so mae hwn yn blanhigyn, ber lysein sy'n bod amser yn cael ei gysylltu gyda gwlad yr Eidal, a caws parmesan. So mae hanner y caws yn cael ei ychwanegu nawr. So mae hwnna'n mynd i doddi a mynd i lynnu'r cynwysion mat i gilydd. So jyst ar hwnna at ei gilydd, a does dim eisiau wy, achos mae'r wy yn tueddu i wneud y Peli Porc, mae chydig bach rhy gadarn. So mae eisiau halen, mae eisiau digon o halen, a chydig bach o bupur. Na ni, so mae'r cynwysion i gyd ei gilydd, a llaw sy'n ore, dim llwy, so jyst ar y cymysgedd i gyd, nes bod chi'n clywed yr stwnsh glib yna. Reit, mwyn ffurfio y Peli Porc yma, sut mae'r winwns yn edrych? Hyfryd. So nhw wedi newid lliw to, ond... Nofelyn herwydd yr olew olewydd. So nhw beth, wrthus yn gyrru, barod i fynd, ie. So'r ffordd wedyn dwi'n rhannu y gymysgedd yma, yw jyst rhoi a bwrdd torri coch priodol. Ti eisiau'r winwns mewn fyna? Na, mae'r winwns yn rhan o'r saws ma. O, reit, oce. So gyda llaw arall, mae 1 tin o tomatos mewn fyna, sef y tomatos ceirios. A mae eisiau tua'r 1/4 peint o win gwyn. Ie, dyl botal fan hyn, wrth isio. Tua'r 1/4 peint fyna. Ie, mewn i fe. Wedyn, mae eisiau 1/4 peint o stoc cywiar. A chydig bach o rhosmari wedi cael ei ddarnio. A llon llwy bwdyn o bast tomato.
Na i droi hwnna i ti de. Na ni, so mae'r cyfan yn ffrwtian a tewhau a llehau. A'r ffordd gorau wedyn dwi'n lled i ddychmygu fydde'n rhwydd iawn ar gyfer ffurfio y peli porc yma. Chi jyst yn ei rannu ymlaen llaw a'i ddarnio wedyn yn rhyddeiddeg y darn. Gwych. Achos yn aml iawn, os ych chi'n beth a fi, pam ni yn creu'r peli porc ma adre, mae'r un cyntaf wastad yn fwy... Yndi, ar un ola fach. Mae'r peli porc eitha sylweddol yn unigol, achos ni'n disgwyl fod yn beli llai. Nawr ni'n meddwl, is i sylwi na fyd? Achos yr rhaid ni'n paratoi yma am rhydau, maen nhw'n dipyn yn llai, ond y peli porc da chi'n mwynhau yn yr Eidal, maen nhw'n dipyn yn fwy. So dim yn anhebyg i ffygotzen. Ie, ti'n mi, o'n i'n werth edrych yn gloi, o'n i'n meddwl ffygotzen fa. Gwych, fel arfer Gareth, wyt ti'n siŵr wedi paratoi? So fi jyst yn diolch i'n wylo, a mae fi disgyl fan hyn ar gyfer gweini. So disgyl tipyn o faint. So wedyn, i'r gwylod, dwi'n mynd i chwanegu polenta sych. So'r grawn sydd wedi cael ei falu allan o Indian corn. So mae hanner y gymysgedd pas tomato mynd ar ei benne. Iawn. So mae hwnna'n mynd i'n signo a mynd i llincio'r blaseiddiau yma gyd, a mae'r peli porc wedyn mynd llythrenol ar y top. Ti eisiau droi'r gres off fan hyn am bach? Iawn. A dwi ar ddeall, Gareth, bod hyd a lledrith teledu bod yna un yn barod gyda ti. Reit, na jyst olch chi'n wylo, achos bod cigamrwd. So mae'r saws yn mynd ar ei benne. Wedyn, y caws parmesan. Hyfryd. A wedyn, da ni'n mynd i goginio yn y ffwrn ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit nwy, rhif 4. A dyma nhw'n edrych yn bert. Waw. So maen nhw'n ffrwtian, maen nhw'n ferw, maen nhw'n dwy'n iawn. So gyfle cod a blas bach yn ni.